ale riranech we kwandanyo. Werit ab tiondo ye. Wewe. Cheptalel agenge. Mzee Andrea. Noto ko Jamtanya Andrea, noto ne kikondakten kwaya kabisa nebare Kongoi we kwandanyon, Atondoyet ak werit Tamirmiriet. So kimache kele kongoi mising, ni ko betut age saisiek chemiachen chekaketuiye en tetutiet tugul nebo Nai Tienindet, kemiten en Kericho betutab rani. Chepseon. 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 The Green Town. Kongoi mising en wikit konye. Yes, ko kimite county noto bo Uasin Gishu, kechenge noto ko Joan Rono Mengich. Yes. Yes, ako kiro bwana koam captain chekikure Babies, no. Pepino Melon. Yes. Ele kure Babies. Pepino Melon. So, yes, kongoi kora Joan Rono, amu koitachech last week. Yes, ak abwati ale kocherak tetutiet nekoba last week. Iman. Yes, ibwat kityo eng kainaik kekureno DJ Kipsot. Captain B ko kainenyun. Kilenjin kityo itagat kebe tugul en betutab rani kenai tienikyok. Ibwat isubech en YouTube, Nai Tienindet. Facebook? Facebook kora ko Nai Tienindet ak nambet notok ikere eng screen. Yes, kongoi kora en timit tugul nekakoyai kosulda kot keitu ra en betutab rani, noton en camera komiten Chris G. Yes, komito kora coordinator nenyon notok ko Matthew. Ak en burwet ko noton rani ketinye driver nenyonet kikuren DJ Son. Kuchu, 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 DJ Son mwenyewe. Actor nenyon kora olimbo Nairobi. Arap Kurgat. Kelele kongoi mising amun kora imiten keker ile kakiitu kiwanjet anan kakiitu ground kecheng tienikyok. So en nwokindo kongoi mising ako otokotin kebe tugul kenai tienikyok en betutab rani. Thank you sana. Ngebe kibagenge chitab Kalenjin kecheng notok Mzee Andrea. Oh yes. Karini kotot konam ng'weny moet o, oret ainon inye? Eni, oyobu ni kaker Kericho. Mi nguni Lutheran. Oh, Lutheran yon? Obwone no chutu Lutheran, no kere, ole bore Kap Kansela. Kituris? Kiletien. Okay. Sawa, kongoi. Ara ikuren ng'o? Aaron. Aaron. Yeah. Kongoi mising. So, eng kainaik kekuren ng'o? Kikurenon Cynthia Chepkoech. Cynthia Chepkoech. Yes. Ingen mzee? Angen. Ibo kokwet? Abo kokwenyi. Chome kotien sana sana nombo renye. Rirenechek kwandanyon werit Atondoye. Cheptalel ko agenge eng kipsengwet. Weri somok. Chonjo. So, kongoi amu kaimutwech kora, kakeker boiyot kabisa, Mzee Andre. Hey. Bo koinyeni. Ane no. Kongoi no. Rirenech we kwandanyon. Kole rirenech we kwandanyon werit Atondoye. Cheptalel agenge eng kipsomok ne tilil. Kele kikelelun iman we, kingolel sigikyok. Kele kisome nyoeab kat we, kotom koit ng'etyo ng'weny we. Rirenech we kwandanyon we, werit Atondoyet. Cheptalel agenge eng kipsomok ne tilil. Senech we kwandanyon en beek chon tililen. Siketelele tong kou bakarnaisiek chok. Rirenech, rirenech we werit Atondoyet. Cheptalel ko agenge eng kipsomok ne tilil. Aya we oindet we neking'al sigikyok. Kot kobun ng'atutiet neking'otyin kwandanyon, rirenech we kwandanyon. Werit Atondoyet, cheptalel agenge eng kipsomok ne tilil. Kele korosek chok tugul we, ko chekuk we kwandanyon, chekikonin yon kiech en eunekab wering'ung, rirenech we kwandanyon, werit Atondoyet. Cheptalel agenge eng kipsomok ne tilil. Kele betutab ng'etyo ng'weny we, orokenet neo. Kele chumukto ng'weny tugul ak irirenech we kwandanyon. Eshe koyai nemie nekitanguse. So, kiuni eut en yu? Kimoche kiun eut en yu. Ba moibot ake sabunit. Nini sabunit? Ai. Le kobwa beek korok. Ale kikomwa Jumbe moki. Kele kitore koron. Sasa hii, iruto ketit nyoru takero. Okero kosise. Noma sana. Hii ni och. Noma kabisa. Kikonin ng'o style ini, kimwoun ng'o style ini? Kimwowon en olon bo kitambo cho echen olin bo Kasesen. Omwowech ng'alek cheonyiny chetongus chekororon. Chebo tililindo. Ingen iker? Dunga. Moto kabisa. Kakonai. Kikase dunga nito? Cham akase dunga ako nito. Dunga kono. Dunga. Mesany kanamin teta. Imi komie. Bo teta chichi. Bo teta chichi. Kakibwan kemi akele ine. Tinye kaek mi ake nemi yu, komi nemi yu. Ka neo noni. Ko ka neming'in ni. Ibo tebe mbili? Abo tebe mbili. Ak kong'et amut kono mwa ale ngok biik is kora. En kaptukusiek chon omi, en kapsotonik non bo ng'alek en ole omi. Komwa ko komwa nebo iman. Momwa ne kolembechan anan okenu. Mane kaketiek ground? Eye kongoi we bichu kot komi Kiptayat barak yon nekakomutwa akot ketuiye. Kongoi nebo iman. Kilen, kabisa. Chepyosetab kuito. Oh, neng'ung? Ama ile my dear ni? Oh, my dear ko ng'alekab chumbek. Ko kautwon. Kilene kwondanyun. My dear, my sweetheart. Yes. Yes. Lucio Chamdany. Lucio Chamdany. Lucio Chamdany. So Chamdany ko nebo kani ko inye? Ko ane Chamdany. Kikuron Chamdany. Chamdany anan Chamdany? Chamdany. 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 Cham teta. Oh, cham teta. Yes. Chamdany Andrea. Orenyun ko Sekit, tiondanyun ko Ng'okto, anwe Kapkolwolek, ko chepyosaninyun ko Kipchililek. Kitou sinye ng'alek meyu. Ibo Kapsekit iso? Asekit ine chichi. Atinye Kapsekit kabisa olinyone. Eche sinyoni, ingen kakokelwon ot aek mokoryo raini akerok siborwon ot chechok. Are mama, kikesta ng'alek. Kitarana. Mami ng'ala ng'olion. Amwae kongoi en Kiptayat. Cham kobotin chi. Notin. Amar tam ketienoti boiyot. Rirene che kwanda, werit atondoye. Cheptalel ko agenge eng kipsomok. Kingolel sigikyok. Mechamanyo akwat kotom koit ng'etyo ng'wenye. Rirene che werit atondoye. Cheptalel ko agenge eng kipsomok netilil. Ayawe. Oindet neking'al sigikyok. Kot kobun ng'atutiet neking'otyin kwandanyon. Sasa hii, tieni ni kiorekoden tisi? Tomo kerekoden any. Amune? Amun kartasisiek rabinikab ngwenduni chemokitinye. Momi kimnotet. Ami kwotenit, akeron kwotenit. Ko inye ko Chamdany kouni? Kouni. Jeiso ko mestowot nemie, Jeiso ko mestowot nemie, neribech akoboech en borto korotik. Kaketwach Tomo, sasa hii. Ole kiiete sobeng'ung. Ele kiong'eten ko komostab Sotik yekibore Rongena en KCC kechut oranin kokere ndanai en Chepolungu. Bomet. Bomet emonon. Ko ele kany, ele kiba sigik kianyon anegen emoni ak chepyosani. Kebwan en emoni komi ngunon gaa ele kibore Takitech en Oljobose, Transmara no. Narok County emonon. Ko ele gaa. Anyon emoni ko sukulit non ikere, ker sukulini kekuren Kiletien. Ko ngunon ko Kiletien ye amenye, ko kiong'eten 1968 kibatisanon en Kaplong ko kakese 1967. Tarikit 9 January en 1967. Kiinyorchini ano yu Adia? Kianyorchini olinitok kimenye tugul ak sigik. Nee neinyoru? Kin olikinye ko olikitakebendii tum chu kokeet komakingong'ete mamutu. Anamen oret. Komabar kion emet. Makisomose, kikatawe kityo klasit chukiche bo klasit 4, abare sowan temitiet, komachunchun olotok sikik. Komatait temitiet abo chito ang'wan. Ko nguno ma ane, asomani ot Bible ma emet. Ara ingen Kiingereza? Kiabare anai kitikin ko makikou, katestakei osindo, angeositu kobendi ng'alek. Komatwo ng'alechoto bo cho. Ara ngiro ini kemwa ile ibo tebinik aeng? Ngiro? Ko rany ko mani kachelewan, ko kale kibwone korok. Ko kiboli no. O kaleini nyokinomen yu korok berurto nekabwonjin biik asikebe. Kobo 90 ata noto, bo kenyit ainon? Bo 70 something. Oh. Ako ngunon ko kwochoboke kwatai nekibore komunio kin aku tebeinik oeng, ketenan komunio, kwoin, yani chekilenen bortab Kristo, chon kilenen, chon tam kelenen kiome makatia, kekuren en Katolik komunio. Oh. Kiam bortab Kristo. Kiame bortab Kristo. Kwoin en kenyit, koketar kenyit aenge, ko kokinam ketach tugul. En lekem ak ni. Kele, keker kele u kamache sinto bore kole emet. Ndabore kole emet, kwo kotachech oli. Ko kokinam any kiam tugul. Somoku. Ingen tienik alak cheitiendos chemi Kericho County? Mongen any king'et. Tieninyun, tieni kiotien. Ko kikawe tono Transmara. Abaibaitu kole bo tiriondo ak sistayan. Kiotien kele katech oli atinye tiendo nekicherengei koteswech kanani asikomakimete kanisa. Atien any, kor katwo kole bo tiriondo nika koyok sistayat, atien tienwogik lainishek ang'wanu inye chukan. Atien ak atebote. Kokeron batiriot ak sistayat, konam batiriot kole ilein ane koketyi. Ne kiasoben ko batiriot, kimongen ot ale mi chekibore Facebook. Awe atebote, kole ngetyin tienikan. Akoib any kiy nemoe kochomun ing'wong. Sikelenote, akolenote sistayat. Tun abare akas kele iye koisichou kelchin koitiendo ano ilyonen. Koteswon kayanet ale mi barakuna. Ako mi nekiyoe. Sasa hii, ole kikinamden kabisa kinamin in pichainik asikomanda video neking'ung nekimiten en soet. Kimi ng'alek cheking'ololi asimas tiendo. King'ololchini ng'o ako kimwoe nee? Kiamwoe ale matongebakach kanisa mokornotetab sobondanyon en betut nekikochini soisere ng'wenduni. Kiami rutoi oloton. Alande ale, ko yekaalande, awe anyoru biik chekibotisoni. Ko kwaya chombo chepyosok koloche Katolik kitambaochon. Oh. Ibo Roman, eh? Abo Roman. Oh. Anan nini? Kaker kabisa. Kateker? Anan katalein? Bas. Unoto any. Imi komie. Roman any. Kinyoru kasi nee kin itar iconducteni kwaya, kiiku MC kekuroten, itinye rabinik? Matinye rabinik. Kero, nangebe akot, nangebe kele aine ne kanyolchi olimbo barakuna. Komawo, ketebye ko kichirchir biik tieni, rirenechini. Kor katwo, kele ong'et any nguni. Kele omas tiendo. Asikor bore twoi kekonon anan kirire nekakwo. Kikonon au rabinik matinye, mamie. Oh, kikilenen kinyoru. Atinye kityo kayanet ale kiatyeni okot komongen ale tatun kokelu rabia. Mami okot. Rirenechwek kwandanyon werit Atundoye. Kwagenge eng kipsomong netilil kele Yahweh oindet. Kole neking'al sigikyok, kot kobon ng'atutiet twen nekeng'atyen kwandany. Kole rirenechwek kwandanyon werit Atundoye, talel kwagenge eng kipsomong netilil. Kele betutab ng'etyo ng'weny orogenet neo. Chumukto ng'weny tugul ak irirenechuk kwandanyon. Chwek kwandanyon werit Atundoye. Eng kipsomong netilil. Iman. Mamwaun anyun emoni ni, mekere chepyosani kai chererepchan inyoni ba. Nitok kai. Tebei nebo aeng? Oh, niton. Kakonyo en gaa. Oh, kikonyit en gaa lekem. Bakolen kinomen yu sikeba. Kakonyo. Kikurenin ng'o? Kuron Esther. Esther. Uu matiti ng'al inye kikesta boyo. Alon kitar ane. Komatinye ng'olyo ane. Amwoe kityo ale akotokoti. Ingen akinye imas tiendo? Ayo, abare sinome boyot komoki, abare kingen, ainon nemoche ketien. Nina amwochi age tugul. Ara mwochin kityo ng'olyon agenge. Ng'o? Sweetheart is? Ara male kongoi amun kaimutwech toek. Ale ne? I love you, my sweetheart. Mongen ane. Morin kochubis. Mongen. Ara lagok. Kele itinye lagok ata? Ni chon tenden. En siketab konyun 10. Ko neo? Ko neo. Sisit. Murenik ang'wan. Tibik ang'wan. Tibik oeng. Murenik lo. Ko chetokemi ng'weny ko tisap. Kikoka koba cho. Kiba alak komengech oeng'u. Ak nekowendi any oin nekakokong kwo kiaketil bandosiek chu en ng'wenduni. Okay. Kotokemi komie. Yes, ara kikurenin ng'o? Kurenon Richard Koskei. Richard? Koskei. Ingen ile itien kabisa baba? Angen ale tien. Ingen akinye imas tiendo anan? Acha. Tomo anai. Maboten. Tomo anai. Makonin inye chuto. Iyoe nee inyendet? Temisiet kityo. Oh, ibo mbar kabisa? Okay. So mengen ng'alekab tiendo inye? Tomo kenai. Tomo anai. Sawa, ikilgei. Aya. Kongoi. Senior. Acha wore simose tiendo si. Maboten. Maboto. Kikurenin ng'o? Hilary Koskei. So boisieng'ung ko nee? Ayoe kityo kasi nebo biashara. Oh. Biashara. Ibo mung'aret? Mung'aret. Ko weri kobo mbar? Bo mbar weri. Ko boiyot ko tiendo? Bo tiendo. Oh. Ara ilechini nee mzee? Aleni kongoi kakomutwech toek. Iamune? Achame. Ak ing'olole ichomu. Kokas koroi no. Kikurenin ng'o? Kurenon Chelangat Stella. Chelangat Stella. Stella. Ui bo tiendo inye. Masaidi ni. Itien, ingen ile tieni baba? Yeah. Ingen tienwogikab baba? Tom itien inye? Tomo. Iyoe nee inyendet? Mi ine kityo. Oh, imi kityo? Hustler. Oh, koitare sukul? Form 4 ana college? Form 4. Oh. Ara imoche isomonchi nee? Masomonchi tourism. Tourism. Chitab tourism manyokor. Ng'ololchin chumbek. Ng'ololchin. Koroon komoe ng'alek. Ko yon ikere inyokori bakach. En nwokindo. Moe biik che Amache ing'ololchi chumbek is. Amun imoche iyai tourism. Anan tun ketar college? Sawa. Yes, iamune? Achame. Kurenin ng'o? Kurenon Janet Koskei. Janet Koskei. Andrea ko ng'o? Baba. Baba. Ingen ile ityeni baba? Angen. Tom ibwat akinye ityen. Ngu nyokoren ako nyikan baba ne, ngong'ololi baba. Mebutyo lagok akenge. Nyokorienywan. Ani kotomuch ko bichu momondote konyokorit kityo barak. Akile momondoti? Umi kaa? Kimi kaa. Iborye nee? Mbar. Oh, imbo mbar kabisa. Sawa, sawa. Kongoi. Kongoi. Kikurenin ng'o? Faith Cherotich. Faith Cherotich. Imi class ata? Pepe. Bore Pepe. Pepe class? Ani ngo? Ani weri imi class ata chichi? Tetyo Cynthia. Ng'alal bai king'ololchi koroi noni. Cynthia Chemng'etich. Cynthia Chemng'etich? Imi akinye baby class? Anan tom iwe sukul? Kiawe. Ingen ityen? Mengen tiendo age tugul? Kurenon Ismail Kiplangat. Ismail Kiplangat. Ismail Kiplangat. Lagokab lagok chu. Koma ara ma Bomori? Ara Bomori, ingen ile mi Bomoris ne kiokochi lakwet anan kokonon koma Bomori non. Kokochang'a kokoyom oldo. So lakwani nguno nebo wering'ung kokurenin nee? Noni nebo werinyun kurenon Botich. Botich. Botich kakimwa tua. Botich. Mokile kole Bomori. Bo tuga. Bo tuga. Tich. Tich. Akuren akane Botich. Sontichi tua. En betunon. Komabek ng'alek. Mabek ng'alek. Betuni mwae ile ko nee betuni? Betuni? Yon kikochi Saisere kebai. Ara imi class ata? Oeng. Kero, ingen ile takemi. Asikomi betut age. Kongoi. Sawa, sawa. Kongoi. Captain, ingen kikure Chepkitiget. Chepkotindo. Okure Chepkotindo? Chepkitiget. Kikure nee ng'echerani? Kikure nee ng'echerani yu? Chepkotindo. Nitoni. Chepkitiny. Chepkitiny. Kale Chepkitiny, ko Chepkitindo nikemwoe. Ara mi kitabuni. Mi kitabuni any tienwogik chukan. Kere kot kou nikan ko noni. Kikuren nee kitabuni? Kikuren Ongesa. Ongesa. Kitabuni. Ani nee ni? Kero, kero. Sautikab Kalenjin. Diocese of Eldoret and Nakuru, 1973. Ibo kaniset ainon? Mabo Roman. Ibo nu? Ibo kot age. Abo Protestant. Oh, Protestant kokile nostoi chukiche. Ko tieni kan any komiten en kitabuni yu. Riranech kwandanyon. Oh, so sirat tiendo? Sirat tiendo en wale riranech we kwandanyon komi yuto. Ikelelon nemangen kolel si kele iunwech we kwanda we ibuktewech tugul. Ng'okeswokik tugul chekikeyai akoi ra. Aya we oindet we neking'al sekekyok. Kot kobun ng'atutiet neking'otyin kwandanyon. Ingen isoman kabisa. Akase akinye alabaten okot. Ako kiit class ata? Kalen kibo intermediate chu kibo. Kibo class 4. Kiit class 4 chicho. Kilosu Maria echek lagok kemeyo kekoti. Kiboiboiwek kamenyon. Kilosu sigindetab Jeiso we saeng'ung kokim. Somwekab lakweng'ung we ketililitu kamenyon. Tililie Maria, inye nelikwok, metinye kerkein en yaut komugul kamenyon. Ng'alek cheu cho. Sasa hii, tienwogichu yon kewe kanisa ibitieni tienwogichu? Ii. Kongen. Kikuren nee kaniseng'ung en yu? Kikuren St Andrew nemi yu. St Andrews. Ng'wany tu, akot kamatakiwise karit sosoiwo. Kwonomoi. Oh, koitou? Ko kikabwa bichukan konyo kekonon kibatinik. Ak kong'et amukul any en betunoto kekonon 50,000, ale koyobu barak. Ayobu barak. Itech kaniset? Ee, mi kaniset nemi yo. Kot maro. Kikitoreton kibatinik, anam amukul, asir biik, ak awendi, ak awendi, komang'etwon akane tuten. Iusen lupchanik. Ausen lupchanik akane. So, ni une itinye mpango ne imoche itwoisi iroksi kaniset anan nee? Nguni any okot ndowendi chi sikokus kong konyo kiroksi. Kaniset. Kaniset. Ako mi kanisenyon among'u ot ng'wany kibendi tugul sorry en yoto, ele kisoen nguni. Kolelen ngunon inoni tom kesaen. Komi ele kibore St. Paul. Ko diocese nebo ano? Ani diocese nebo Chepseon. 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 Parish. Diocese sobore ko Kericho no. Parish any ni. Parish ni. Kitinye patirinik somok. Okay. En parish. Patirinik chenyo keyochwech misa koyobu Chepseon. Okay. Nerube ko Polytechnic en oli. So, itinye membaek ata en kanisa? Membaek chuk, tomo ot asich ngunon en yu, lakini ndolen kouon korok. Boto kotom kobit kokiten tokwo keyat tugul sikesoe Jumamosi kebendi lekem. Ele tokemi ko nin St. Paul nimbo lekem. Ara ii pastor kora anan nee? Ngunon kebore katikista en Catholic. Kia katikista. Katikista, mwalimu wa dini, anan kibore no. Konetindetab sautik. Kou kamwa kitabuni kole Ingen isoman ng'alechu? Kale, ngolosuny. Kale ng'ololdos. Ng'ololdos cheptalel ak biikyik. Ak biikyik. Nekirany. Bukuitab sautikab en Kalenjin. Kalenjin. Bukuitab sautik en Kalenjin. Ya, kikesoman iman. Chito ikwero kwero akoi ano? Itinye mpango imoche irekode tienwogik anan? Ot korok en tienwogik any ko kalenen ukaikai ngerekoten. Ngap tun kakikochi Soisere yu kochome komi. Kokerkeit ak chombo otepchamba ngap kibokokwech chekororon chechang. Amae ntakirekoten komomi kimnotet. Awe ngunon kebore kerekoten tienwogichu any nguni. Ko kalenen situn ngap kwakere kochirchir biik kokobotok. Ale sindakibore kele kotun kochere biik. Ne ntolon kabore konyo stress en chito, ko ngonde saninik kan komomi. Komakawekta ak kobaibait. Komabetak stress. Amache any komomi kimnotet. Ko komomi kimnotet, awirchini ane kora kounito. King'ololchi kandoindet age tugul nebo area kou MCA anan mzee wa mitaa? MCA neng'ung ko ng'o? Kibore Alfred Cheruiyot. Tarimbo anan ma oli bo Tarimbo? Bo Tarimbo ni bo Belguno. Oh. Ko noni ko kinam kainet nekibore Okwambo. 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 Okwambo ko nebo yu. MCA nebo koraninyon. Tos tom icheng? No bara, mamach ot ole acheng. Ale ngobur kou chuto, uon kimo alenen takicheng. Ko kityo kingoit tuiye abore sikocheng'won or. Ko kingwo kosisyo ale ko nikesis tugul. Kerkei sak okwek inguni. Angotoben ngunon ak obakaktan, ara kotakobatane. Komalenen matakobwatan choronok chukiche anan kipsautinik chukiche. Okaman any, oba amatoutyenon. Oba akokus ko. Ibo kenyisiek ata? U kikisicho 1947. 1946? 47. Me sure, mengen komie. Ingen ile kitom koit torikisiek chu kisire ra chu lagok chu. Lakini 47, 47, atinye nguno 70 something yon. En kenyisiek no sisike. Ako ma ane. Uondoki. Ma, taame. Ara en gaa oi ata? Gaa oling'wong. Oi lagok ata? Ti chekitupche any en moetab ichonyon ki lo. Ngunon tibik somok ak werik somok. Chekikondo, isip kondo taita, aiku taita, isip kondo ak koba gaa murenik ang'wan. Kiek simotonik masarame, simotonik oeng murenik. Ak kesich iko. Mi bichon ndanai. Ngunon Paris nenywan ko ndanai. Mi terchinet kele simotonik ak saramek? Saramek ko neo. Ko simotonik ko biik. Kele chesaramyat ko chu, Bo artet ak tua. Saramek ko bo nego? Bo nego saramechon, chesaramyan. Biik ko nee? Kebore simotwo, simotonik. Simotonik. Ama ibesie. Mwochin kongoi ng'o ng'elieptanyi? Ingen kit nemwochin ng'eliep kitinye komwochin ng'o kongoi? Ingen ile tinye kongoi ng'eliepta? Matoreti kityo keng'alal? Ba kokebirchi. Ba itinye nemengen. Ba kokoite kibore lazima choton anan ile nematiny ama ibirchi ng'eliep. Kikile kongoi komamyoni, amatikeni, amaositu, ng'o neos, ng'o nekikole naaswa kongoi en sipitali myoni? Miten iman, kokile mamyoni kongoi. Ikertoi ano ng'alekab tienwogik betusiechu ak betusiek chukikwo? Machamu akinye. Machamu chueb kasari. Makochamu. Kokong'et okot kitun komwoe batiriot age en lakwa nekitebot kole, tulaldos minutik ko tulaldos kou mobek. Ikose ile kerkong nebo rirenet iman. Kobwa tienwogikab kasari kikokenter oldo. Makomwoe kokonyiti. Kikenterak, kikokenter. Nyolu kotepto ano tiendo? Nyolu komwa, kemwa tiendo cheu chu kikotepche amba. Ako ndamang'wan kiy komalosuke ine. Kong'ete yekamalosuke, ko kerkeit ak non kokonok kochirchirak, ak otinye rirke komatobwone. Ndakamotinye rirke kobwone obwan oyaine. Kongoi. Amwoe kongoi nemobeku. Kongoi kabisa. Ko ngunon ke tienwogik chechirchiri biik ako chemi tekisto chueb kasari, ko kokobwa tienwogik chemokebute omi ak sigik. Ingen ot ile nikanyone, makitieni omi ak sigik. Ingen ile kora en tienwogikab kanisa, makongen biik chechang tienwogichu. Kichechu kololu biik. Nyone kikilenen, ongeyanan ongecham we, asitun kebe gaa, asitun kebe konyon ole miten kwandanyon, kele kimi biik ngwendoni we, komie ngunon. Ngwenduni kimiten ko emet nebo rutoito. Kilol biik kobwa kanisa ngeborchi kyo. Ko ngosisikei chito kole, kikoba biik ami anekei ng'weny. Ara kinetin ng'o ilechini keut? Ikondakten kabisa. Uon kikisikton anai ile kianaite. Ngunon inei sokose uon kachirchiran inei en maket ak kanenyu. Atieni kotur nakas akose makwanin. Len kityo. Ko ibon kutini atieni, kobe koibe eunechu. Mebore ile achome anegen acha. Ibe ele eunechu. Alen oe kikichopton ak ane, mongen ang'alal koma Meboisien eunek. So, yon imi gaa boisieng'ung ko nee? Ibore ot aketemo, mami. Malie buchwe. Makomi, kwale tolong'ukei ne, kolong'kei biik che ng'orng'or. Makwane bwana. Nyochwon kat ine mami. So, itinye kasi nebo serikali? Mami, kabare 70 ko makikeoncho. Mayai okot. Kiteyai nebo serikali? Mayai. Lakini uon en tekisto notinye ko uon achomu oloto. Koinyoru chebo boisiek? Kwanyoru any chombo boisiek. Oh. Choto, ko kakisich otoin 400. Mami, kororokyi kelek. Male akot anchechu chebo mwanik mami. Kila arawa? Ma kila arawa. Kibose. Oh. Arawet agenge ko 2,000. Ebo arawet 2,000. So, iwendi inye town besio? Le kibunen Kolondiani. Komi chebendi town ininyon kibore Chepseon? Chepseon. Kobunen. Moe kochang chueb Equity. Kobu en yu. Ko chon kibore Keineo chombo serikali. Kebendi Londiani. Okay. Ko kikemwochi kongoi chumbecho, itu ne komatin kororu, ko kakemwet ko ak sabuni, kelian kekororonitu. Ko kemwet ngoroik, ko koraranit nguno, kewekchini kongoi serikali. Kiwekchini kongoi. Nguno ko ngetach nguno kosto stress. Inyiunkei itilitu. Stress ini kebore nee Kipsigis? Kereretab met. Kereretab met. Kaimutik, kabwatutik. Kabwatutik, kereretab met. Ko stress ini ko kaimutik. Manai ale kichusunen ano. Kokobwa kwetesta kot kolokutik chu. Ikere kolokutik ile machamu chu kibo keny. Konyo emet komongen ai bo bindang'ung. Amae sinai. Kure digital. Uon, konye any ngunon engen digital, mongen kurwo. Lakini kikose digital. Kokile le keny ake ni. Komakingen any keny ake kokesiken biik kutit. Itinye simet nebo digital nguni? Simet. Non kiwiswise. Non kibuchi kele. Eye ndanyo ndekono sikoneta murenchwono. Iboishe mulika mwizi. No, ngoro konoto, kontonu. Ngoro simoinik anyun ona kokwonu. Kiwendi akoi ano inye, le loo kabisa le kiwe kwano? Ele kiawe any abochiten che loen ko Nairobi no. Kenyit ngiro? Kenyit age nekibo 60 something ko kakese en 1967. Kiko honeymoon? Kiakebe. Bore kwa kecheng kasit, hakuna kazi. Komabe kasit tu, mami boisiet. Ko ki 60s? Ki 60s any olo. Tangu 60s akotou ine, akotou besio. Akinam mung'arachan ak chi. Kebe kiboti tumotet age nebo kibore Kiraiko, nekibo kutit. Koek buch kora. Kebakach. Ko kinowe Nairobi uma Nakuru kolon, komama anyon anai Nakuru. Ak any neloo missing en komosi, ko ele kibore Ang'ata Barikoi. En nimbo Kilgoris. Konekit Tanzania. Kiwotetab Tanzania ak Kenya. Nimbo Koitembe. Ele ngunon keba en yoton komi Kabilis chebo Kenya yu. Ko nweisire yoton iwe Koitembe ko Tanzania. So simeng'ung ni? Mekere anyun. Netai. So metinye nongilen? Tomo asich any baba kurwon kilen. U kokilot kali 6,000. Kali. Lakini kiname akot agenge. Kiname. Oh, kiakere besio nebo werit age kole angilechin. Uba ko rahisi okot noto kiluche kelechin. Tore kityo sichet kole korwai namba. Akot ngunon en ane kora, akile kikinde ele kibore nee, kele kikinde Facebook siku koliponi chito 100 sikochut WeChat. Komongen any. Ngot kou noto komo choto tugul ara kakitone mo chebo ng'weny. Kere biik kityo makiliponi. Mongen ngo uon kikile kiliponi sikonyo simoing'ung. Abuch o. Ya, kimwa ake lembech, kimwa lembech, kimwa lembech. King'alin is kole kibokoker biik sikolipan, kikilipan. Kole le kiliponi. Abak buch inye. Ai, kot itinye tienwogik chebo video. Ingen kiy nekikuren YouTube? Mongen any kurwon imen anai. Lakini kikase YouTube. Kiakas any en ng'elyepta kele YouTube. Kwani ko rahisi kone ki? Mongen any koroi ale YouTube ak korot age nekibore, umi alak chekibore kokicheru en nee simoishek. WhatsApp? WhatsApp ak YouTube ini. Ak YouTube ini ka mongen nenin. Kotobokwon mongen ale ainon ainon. Ainon neo, ainon neming'in. Mongen ale takiba ainon. Le WhatsApp, le WhatsApp. WhatsApp. Ana WhatsApp. Ak YouTube ini, YouTube. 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 WhatsApp ak YouTube. Ak Facebook. Ak ongen Facebook. Ingen Facebook. U tukuchu ko somok. Ako nguno mekase nye kaninetan anam. Ibore itore takikoshek chebo 5. Akwer ni anyun aweke kongen is. Chon kimwoe YouTube, Facebook, WhatsApp. WhatsApp. Ani kikas Twitter? Mongen, tomo anyun kanetai akose Twitter. Ang TikTok. Koetu en olon. Aba echek ng'alechu otinyu. So mi tukuchu kwok bo konyi ata? So, ikere YouTube ii, kou tienwogik chukuk sai, ngotoretin chito kolilun, pinde YouTube. Sikoker biik alak chemi komoswek alak, itau inyoru rabinik. So inye kotomo ilil, so momi lipikendenin eng YouTube. Sikoba YouTube ini. Pichainik. Kimache pichainik, ilil pichainik. Ityeni kabisa. Kuni komani kasindanan arekoten. Yoche sitau irekoden koron sautit non kityeni en radios. Kikase non kibute en radios? Asinde any video non kikere en television. Inde YouTube noto any. Kondo Mulikisi mamba ni. Lekinde ne? Ngoro ne kiwechwe. Lekikuren nee? Kibore Mulika Mwizi. Obore ane mamba ba Mulika Mwizi. Kele kure Mulika Mamba? Mulika Mwizi. Ai. So, ikere tienwogik chu, amache silepe tienwogik nguno kuni kabo in, Riranech Kwandanyo, ak ake neichome, ak ibirekode choto. Choto korok. Chebo chokot ata, mutyo. Akot somok koyome. O somok. Bakach inyumnyumitu. Komongen any nani. Araba nobo rata chu kobo yosindo kuba. Mi Kericho yu. Nyebo ano? Sikiborun. Siling ata emono? Anan siwe iborwon besio. Maranye. Nguno kale ng'o konyechu kwok komatinye chebindo. Kale ng'o mamondoen kiakany. Kale ng'o ma kakiyok kipsengwet malaikayat obwan torochoni nyon. Amache arekoten tienwogichu kou Rirenech ko kakele okot somok, koyomon korok anamen asiawendi. Angen ngunon tienwogik somok arekoteni kouni. Aname Rirenech nekasib kololi ko, awe Kilosu Maria nikan, anyon Ongiyanan ongecham iman asitun kebe gaa. Kanyi somok is. Mpaka komosindono. Taune choto. Ataunen inye. Yaani kinamen ngasit kelonye kiname ng'weny sikeba barak. Unoto. Kongoi. Anan tienwogik chu machang inye chu kabisa? Chang, lakini kele name somok, asiawendi, asiawendi. Ingen ile kaname somok komakon kimnatet kole. Komatoi. Koma kongoi. Ak yan kakurin bichu, anan iwe tumwek, kekurin chaik chebo lakok, mang'u Kikekurin tumwek. Mang'u ptoinik, mi harusi. Anyoto atindonik nacher ptoichu ko ng'alo. Kekonin ki anan makonin chi? Kikekurin. Mami. Bakalenjin macho. Kilenen kityo ane ni tienindet akwer ak ang'et kor. Iya koba, ak aberur biik nguno. Ale baibai kole baibai. Otum mie kole mie, obele mie, mie kole mie, sangsang kole mie, king kole king, simbeiwa kole simbeiwa, king. Isarur tum. Asarur tum. Atinye saruriet osinye. Manai botelion itinye saruriet okaibu. Sasarur is tumdo. Ko nasarur ke, koroborotore ko kachirchir chito. Ako nacher chito ale niiku nemie inyorunoti chemiachen. Ako berurto nenyoru. Amakuchin kiy, amatinye lobutyo. Mieindo. Kongoi any bichu bo kaptukutab Kass FM chekarutechon. Kiabore matakenan, ako mi chetinye rirke chekabwonchon ra. Kobwa kokwoni torochoni eb Kiletien konyokikatkei tugul. Ong'et any koni ketomwoe aleini biik chemengech tugul, iku nemie sikoyosin kipsengwet berurwokik, inyorunote choronok chekororon. Ilianen ng'wany takat biik anan kakoyam. Ko en chi tugul nengen achamdany, anamen chechok chemi olin chekitupche, o Richard ak Richard Chamdany, Wilson Chamdany, Chebiyo Lutia en olon otokoson, komokoson ine kotaketuitosi, kwalenen kityo si kor kobore kole kotanyone kaa kotanyokikatkei mata anyun werikyok chekitupche en iyonishek-kyok en kokwon nin kakersotik kerongen ayon. Choronok chanchu bokuleiwek-chuk ten alak kesobe. Ten ng'olyon kesobe. Makikesu. Kong'ete ngunon akot chekout. Ongen ole tionyi king'ololchin en koroni. Ko utu ng'alek, kiboiboitu kwo kout. Ko non kautyenin takekas ot en yon werinyon age nekibore Square non kinam kaina Bamong'o. Ikotisyen en olon murwo oret anyone. Werikyok ikochan tugul chon kokas ang'olole. Achome kakechomekei. Kongoi en murenchu. Kongoi nebo man. Tuchok asis ketuitosi. Berurech asis ne tilil. Ak kokonech kolil nemie. Ak kokonech chon mokornotetab sobonwekyok. Kiyan kotatun kebakach turkuito. Sasa ii, itinye kaniset nekele tom korok. Atinye kaniset ne tom korok nemi yu. Kisoun sitwoisi kaniset. Ak tom irekoden tienwogik. Tom irekoden tienwogik. Imoe kora kotoretin Jehova. Cheptalel. Sirekoden tienwogik chotok. Yes. Ak itestai ak boisionikuk. So, itinye namba nebo simet? Namba chebo simoinyun ko kimei metit. Ng'any boto chebo kipandet anan simet ineken? Chebo simet. Imoe ikoite kipandet? Ara kabore kakile kitese anan ng'etu chombo besio. Kitil Huduma number? Kiatil kakile kinome January, kinam any keboisien noton. Kiatil, kiatil. Kiatil kio. Ingen kabisa. Kong'et nguno namba chebo simoit kebore 07 28, ak inde 0 ak 47, ak 524. Ketyin komie, ketyin deploy komie. 0728, 047, 047, 524. 524. Kotete ikose takikat kene koma en yoto. Amun ngwo koutyenon is. Amun ngwo koutwok nambekchu. Acha mautwe. Ko ai nemie. Ai nemie nebo man. Nemuch ot kongoi maweku koyoku Kamuktaindet nekiyaech. Unoto. Yokwok rirken otinye. Yokwok sobonwek chotinye. Okay. Ochamge mestowek amatorokese. Ong'etyen ongechakten ongebe Bethlehem. Kokisikwech kosobi. Tiendo nebo Noeli nikibendi nikakinam. Ot ngunon yon kama kokareran kora alenen kakolong koyet. Oo, koyenyon. Longchi toekyok, oo, koyet. Kakolong koyet, oe koyet. Ee, koyet, kolongchi kayanenyon. Ee, koyet. Kakolong, kakolong. Ee, koyet, kolongchi sautikyok we. Ee, koyet, kakolong, kakolong. Ee, koyet, mokornotetab sobonwekyok. Ee, koyet, kakolong, koyet, oo, koyet we, kakolong we, kakolong. Ee, koyet, kakolong, kakolong. Ee. Kaikai ile kakeyai practice. Kole akobe kelbelion we. Ee, koyet, nemating'ono koto. Koyet, kakolong, kakolong, kakolong. Koyet. Hey! Acha fire kabisa. Konin tune, tune? Choru barak. Mami ot kitabuni. Mami. Ngityen kityo konyo. Nyuni. Ot ngunon no mebore ile kikisir. Tebi ot konyo muguleldo ak akwer koname. Mekase ile kanam? Kanam inye. Kaikai, ikere non inye. Ikere ni kemase nguni no? Koyet ko ne? Koyet ko asis kiyoe. Ikere ngunon kangolong inoni. Komi asis nekatoru inoni. Makisoe asis. Kisoe nekatoru asista kebore asis. Ko koyet noton. Cheptalel. Kangolong kole, ko kochorchech ngunon, ne nguni notieni tieni, koyoni, ko koiku koyet ngunon nekakitorwok, konyoketuiyen ak okwek. Oiku ak okwek koyet, onyoru ak ine ne tomo okere tokoch. Komani kakekerkei. Kesoe kele koyet. Kou ye kisoe boisiek asisi. Kebore, inoni kebore asista. Kikilyoini tor korut chito itit kobarbar kuni. Ta koi. Oe, nikotewe mametebu. Mi chepyoset ne barbarat soiti sire chuchu. Ko kikibarbare kuni nyun nguno kilyoi? Kiking'ete any kitumdo age nanyi nemi yon neng'wan. Kiwo kasit nekimi yu. Bwat iwe sikokerarin ak rotwet, kitom koit en beisiechu. Kikirar ak rotwet? Kirar ak rotwet kelen kekototen kelen. Ako kaichop ketik che kor kakisto noton, kiroi ketit. Asi ko kakiroi ketit sikobar kiy, Kiroche ketit asikeba betusiek chebo chang'wan. Konyo kibony. Kioch ko kimoet? Kiwoch moet ak ketoo ketit ake, kikasit. Kai koloe kele kola, kola kokakostokei moet. Kiroch ketit ake. Tatun any mami moet, itemtem any, itemtem tai ikere mawekse. Ako mami kerichek chekikiboisie? Ko loto en boisiek chuno kamatichu kibo keny. Ko kiwendi emet ko asikingun. Ako kimakerongchin beek yuto. Kindo, rewot ko ropta koroon subui. Asubuhi. Nebo subui. Tinye kerichot, tinye koroi subui non ikere kanam. Rewot. Kecheng'e sokosik kele si keyochi konuryo. Asikur kichutu komakoya kimiten ko. Ketesyi kora ake. Kasit ake okinye. Ikinye be. Ko kikirute sikotoret nee? Ki olikinye sikotoret merainik kenai kele ii Kipsigisindet, ibo Kalenjin. Kimakibororiosiek alak en yon, kabare kikibendi akoi Nandi olimbo olon, tugul olo, olimbo Keiyo kimoke anan mait olong'wong. Kitakeit kebarbar olong'wong. Kibore barbaret. Kibarbar batiem. Kikibarbar batiem. Ko noto. Kitinye chekibore muchwekab it, kipsasainik, ko kindipchot, kikimyosinye chekibo en chepyosok metit chu. Ko ang kikilote chito sikolya? Kikilote chito sikesorunen yon kakininso keleke meet. Kingokinin kole, kesich ele kisorundo kobun chego. Kaplotanet, kibore kaplotanet chuto yu. Kituiyo akot anyun, mi nguno chekichobok. Oh, tinye kikakiloten? Kikakiloten. Ile kikinomen any lotet, sikeba itit, keba any tumdo kawaita non ingen en komasa. Sawa, siketar ii. Kakiibu bukusit nemi yu. Kongoi. Kitikin lakini. Neng'ung bukusini. Kongoi nebo man we bichu. Kotomo aker kit nemi orit ko amuche koberur neo. Kongoi nebo man. Kiame kou ak kiame ming'in. Kacham okot mosas kiy nekotinye. Kongoi neo. Tomo aker ine kiyo anai ale kiy nemie. Akase muguleldo, nikonyo muguleldo kokararanit kole. Kongoi. Ingwerer yu ak ile ni ko Nai Tienindet. Konai? Oh. Nai Tienindet. Inoni. Ni ko Nai Tienindet. Ni ko ane ko tienindet. Okay, tetutiet ni kakibwa yu rani, kekuren Nai Tienindet. Oh. So, ameche ale ni ko Nai Tienindet. Oh. Kochobok, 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 kochobok. Kerori korok sikokararanit kora. Nai Tienindet. Ane kekuronon Andrea arap Chamdany, ayobu Kiletieni, inoni ko Nai Tienindet. Oweksei obe komie Nai Tienindet. Amoe kinam nguni any kenyorun tiendo nekibore Kakolong koyet, o koyet, kakolong, kakolong, koyet, kolong'e kokwenyon, o koyet, kolong'e toek chok, o koyet, konai tienindet wei. Koyet, kakonai tienindet wei. Koyet, kalong'chi Nai Tienindet wei. Koyet, kakolong, kakolong. Koyet, kongoi we bikyok tugul. Koyet, kongoi we kokwenyon. Koyet, kakokele sautikyok. Koyet, kongoi we Nai Tienindet wei. Koyet, nekoib rirkei konyo olinyon. Koyet, kakolong, kakolong. Koyet, kakolong we, kakolong. Koyet, sautikyok cheboiboi o. Koyet, kakoib chetililen o. Koyet, Kakolong we, kakolong. Kongoi, kongoi we kokwenyon o. Kongoi we torochoninyon. Kongoi we chemengech. Ak inai tienindet we. Ak obe kelbelion o. Nemomi konukut o. Kochor che chemiachen o. Yes, noton kakolang koyet en kokwetab Kiletien en betutab rani nebo Nai Tienindet nekakenai Andrew Arap Chamdany ak sobenyi tugul ak tienwogikyik ne atkan mara kiker en oret age anan ko age, ko noton kanyikecheng en betutab rani. Kakolong nani? Kakolong nebo iman. Ak kabaibait akine. Tibwat kityo kilechin kongoi chitab Kalenjin ng'ui tugul ole imi. Kakebwa eng sait 1 bwana, kakeit let notok bo tetutiet nebo Nai Tienindet. Ibwat kityo ile kimi county notok bo Kericho, Chepseon. Kiletien kokwet. Noton kimoche kele kongoi mising en cameraman noton kakoyai kosulda kora Chris G. Yes, ak coordinator nenyo kora Matthew komi Nairobi. Kongoi kora director olimbo Nairobi kora Mr. Kurgat ak driver nenyon nekakomutwech noton Mr. DJ Son. Yes, ngetuye next week eng kainaik kekurenon DJ Kipsot. Captain B ko kainenyun, kichomok nebo iman, ni ko Nai Tienindet. Kakolong, kakolong, oye. Kakolong we, kakolong. Oye, koyetu. Oye, ongenamge sanguni. Oye, kelbelion ne baibai we. Oye. Ane baba nebo werit nebo tondoyet ne tilil. Cheptalelinyon kongoi baba. Berurech. Kisomen kiy age tugul netokchingei lemie en inye baba. Chorchech che tililen. Koten kemi. Berurtoech wot kowekse olinywan. Nai tienindoni. Kowekse koba kelbelion nemomi ng'olion age tugul neya. Kongoi arirka chetinye, chekakobwonchech kokwoninyon. Kot koria kikosekei kiboiboi. Konech mokornotetab sobonwekyok. Situn ot yekakisoiser en ng'weny, keibu noton netun bo bounoteng'ung baba. Amakibeun berer mising baba, ingen okot chemakimwa koyob ng'elebwokikyok. Okot en toechu kokotinye akichek sautik. Inamwech tugul. Kongoi kokaboiboenchech toechu kot komi kokwoninyon eng Ngulek. Kongoi nebo man. Kikonech kolil nemie, kililchin kayananing'ung. Nai tienindoni, ko kimiten ole ibunote. Ngotyech ole tilil. Ko kit nekiu baba, iberurech en ortinwekuk che tililen. Ak kesome chuton en kainetab Jesu Kristo ne Kiptaiyandenyon. Amen. So, Captain, nguni kibendi kot number 2. Kale boiyot tinye tebeinik oeng. Yes. So, kaibe kot neming'in nguno. Kot neming'in. Achamegei boiyot. Chamegei kabisa. Rirenech kwandanyo. Kimoche kekonech ak echek kebe tebeinik oeng nani. Manyi kwonyik che echen. Kimutu cheming'inwet. Cheming'inwet. Noma sana. Debate number 2. So, kot neming'in? Kot neming'in. Neming'in ai. Meya kabisa. Ma. Ma. Ar kakoyan akine mama ni. Okot kotwoe komae. Mao chomyoni kekose asome. Ko chorwek kipsengwet chon. Ak koyam kobar kioto. Kabisa. Ongiomisien ai sitakikatye. So, ibutul kora? Oba butuli. So, amune si kisiet? Kisian ni kenoben any kit nekibore tabarariet. Kit nemaroboni kou in. Maroboni en kisiet timyet kou in. Kou si. Yani korobon beek. Beek. Kolupchan, kolupchan. So bire beek kabisa ni? Bire beek, malupchoni kisiet. Malupchoni kisiet ine. Ako kinoben tabarariet. Ako takomi? Takomi kiskis besi? Takomi sen chengen kiskisik. Oswach emet weleye. Ak otuch tabararik. Tukuchu kicho kibo keny kwanyiny tukuk weleye. Osusotet ak oke chego. Ngemas yuboit koye, Kemastoset ko ye amame ng'ung'unyek age tugul. Kimwoe Kipchamba. Bo Kipchamba tieno.